Salah dua barang favorit di dapur mamak milenial. Jadi basically, actually, literally, jujurly, DE ini food processor tapi nggak cuma buat blender. Namanya Russell Hobbs Compact Home Food Processor. Pisaunya sudah mirip helikopter ya guys. Nggak cuma buat daging, buat es batu juga bisa. Pisaunya dikasih 3 macam. Pisau stainless, pisau buat adonan, sama parutan kayak gini. Ini paling enak buat nyayur-nyayur kalau mau cacah-cacah gitu guys. Parutannya ini 2 fungsi, bisa diwolak-walik. 1 wortel cuma hitungan detik ya, langsung amblas. Milenial bukan? Ya wes bun, habis shopping.